Profesór sira husi Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál, Grupu Tékniku Indústria Becora, husu governu atu kria formasaun profisionál. Xefe Gabinete Apoiu Tékniku husi Eskola Ensinu Sekundária Tékniku Vokasionál, Grupu Tékniku Indústria Becora Dili, Duarte da Costa, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira semana ne'e, loron 3 fulan Outubru tinan ne'e iha nia knaar fatin. Nia dehan atu garante kualidade edukasaun iha Eskola Tékniku Vokasionál la haree de'it ba kuantidade, maibé haree mós ba kualidade. Nune'e presiza prepara kapasidade rekursu umanu, liuliu profesores sira iha área tékniku profisionál atu hasoru prátika no teoria. Ensinu Sekundária Tékniku Vokasionál, Grupu Tékniku Indústria Becora Dili, iha área neen, kompostu husi eletrónika, eletrisidade, mekánika produsaun, informátika, konstrusaun sivíl no mekánika automóvel. Ita hotu hatene katak Eskola Téknika Vokasionál Grupu Teknolojia Indústria Becora ne'e eskola ida ke ezemplár ba eskola téknika públiku hotu-hotu iha Timor laran tomak. Tanba ne'e, husi Gabinete Apoiu Tékniku, hanesan Gabinete Apoiu Tékniku ne'ebé jere kona-ba rekursus umanus ba iha eskola ne'e. Tanba ne'e maka ha'u rekomenda ba governu katak atu garante kualidade iha be eskola téknika vokasionál, ita la'ós haree ba be kuantidade, maibé kualidade importante. Tanba husi kualidade ne'e maka ita bele manda lai estudante sira ne'ebé maka bainhira kuandu akaba ne'e karik, ita prepara ona sira para bele bá iha kampu de traballu. Tanba ne'e primeiru tenke ita haree rekursus umanus, ba capacity building ba profesór sira ne'ebé maka liuliu iha área tékniku profisionál. Tanba sira ne'e hasoru prátika no mós teoria. Tanba ne'e primeiru, liuliu ba profesór sira ne'ebé maka nia skill, atu aumenta sira-nia skill, presiza sira tenke hatene halo operasaun ba mákina sira. Iha fatin hanesan, Profesór Luis Alves, nu'udar profesór permanente, mós lamenta kona-ba mínimu kapasitasaun ba profesores sira. Preokupasaun ami hanesan ne'e, ami hanesan parte eletrónika, ami tenke preokupasaun, ami tenke formasaun ba be kona-ba be eletrónika, kona-ba be mikroprosesadór, kona-ba be programa sira ne'ebé relevante, tanba ohin loron ne'e iha programa Arduino, programa be Atmega, buat sira-ne'e. Mas ami mestre sira presiza tenke aprende para atu hanorin tanba mundu ne'e ba oin, mas mestre sira kuandu hela de'it iha fatin ne'e, hanorin ida buat ida ne'ebé pasadu, dala ruma ita-nia estudante ne'e ba oin ne'e hasoru be difikuldade ne'ebé barak liu. Tanba ne'e ami presiza, se bele tau parte kompetente tau atensaun para bele realiza buat sira-ne'e. Kapasitasaun ba profesór tékniku profisionál sira nu'udar ezijénsia ida razoavel. Espera iha futuru governu tau atensaun ba problema ne'e. Reportajen Maria Correia, Televizaun Timor Post.